эне Тывам. Эриг баарлыг ием ышкаш, энерелдиг эне Тывам. Талгырдан каазы байлак, таңдуулам эдээн каастаан, чечектелип хөгжүп орар Чеди-Хөлде чедип келдим. Чаа, амыр-менди, шупту. «Эне Тывам» деп дамчыдылгавыстың база ээлчеглиг үндүрүлгези Тывавыстың бир кайгамчык болгаш аныяк кожууннарының бирээзи Чеди-Хөл кожуунда аалдап чедип келдивис. Ам ынчаарда бо мээң артымда турар шуут чаа кожууннуң база адрезинде чедип келдивис. Ам эрги адрези ол орук кежир. Ам бо мында база ам дүүн, мурнуу хүн чаа-ла ажылы дооскан. Ам бо хүн база ажыдыышкын боор деп кижи белеткенип турар мындыг адрес-тир. Бис ам бир дугаар бо адрестиң база тырттырыкчылары болуп турар бис. Ынчангаш ам улаштыр ынаар база ам кожууннуң эң-не чараш черлерин, чайлаглардан бээр үнүп, Чеди-Хөл кожуунну силерге көрдүрер бис, чаа. Чеди-Хөл кожууннуң база бир ындыг аалдар чайлаар, база бир ындыг кончуг кайгамчык черлериниң бирээзи бо мээң артымда көстүп чыдар Каак деп хөлдүң эрии болуп турар. Мынча черле долгандыр чайлаглар, кыштаглар-даа бар. Мында ам черле шуут келгеш, бо хөлдүң иштинде-даа девээлеп, долгандыр турар черле мал-хөлдүң черле хөйүн, мал-хөлдүң чаражын черле келгеш магадап тур бис. Ам ынчаарда бо хөл боду болза тустуг, ындыг база эм-дом шынарлыг ындыг хөл болуп турар. Чүл дээрге, ханам, бо чүгле ынчаан улус орта билбези-биле ындыг бе, улус шала-ла эвээш кээр, анаа бо малчын аалдарга эвээш кээр эки-ле ыйнаан. Ам анаа ынчаан кезек дарга-бошкалар соңгаартан-даа улус келгеш, бо хөлдүң кыдыынга кээп, малгажы-биле чагынып, эмненип турар ындыг кижилер база келгилээр че дээш аан. Чаңгыс ам бо хөй чылгы бар. Бо хөлдүң эриин дургаар черле ынчаан ам чаа ужар чүүл-даа тырттырарывыска, ол ам бо малчын аалдарның болгаш ниити Тывада черле база эң-не хөй чылгы малды тудуп чоруур Тыва Республиканың алдарлыг чылгычызы Ондар Геннадий Бакуевич акывыстың аалынче база ам моон соонда баар бис. Кончуг чараш кожуунувус Чеди-Хөл кожууннуң база эң-не чараш черлериниң бирээзи Каак-Хөлдүң кыдыында база келгеш, мында ам Тыва Республиканың алдарлыг чылгычызы Ондар Геннадий Бакы оглу акымның база аалында чайлаанда келгеш, бо черниң чүгле сураан дыңнаар турган кижи мен. Мында база аалдап чедип келгеш, кончуг улуг өөрүшкү-биле ам акымны ужуражып, ооң өг-бүлези-биле ужуражып, аяк шайын ижип, мында чугааны кылып чедип келдим. Че, эки чайлап орар-ла ыйнаан. Эки чайлап орар-ла, мону кончуг ам бистиң чайлаавысты көрүп тур-ла силер, ынчан ам элдерге-ле хек, базарга-ла көк деп турар чери ораның бо-ла болгай. Бо черниң, бо Каак деп черниң черле бо ажык болгаш бо чараш шаазын кайгап, бо черниң одар-белчиирин шуут магадап тур мен. Ам бо черниң дугайында черле чугаалап көрүңерем, акый, бо чайлааңарның, ийе, чурттап чоруур чериңерниң дугайында. Бо бистиң болза Соңгу Каак дээр бо шагда болза бистиң бо Таңды кожууннуң бо соңгу кызыгаары, бо девискээри бо чер болуп чораан бо үеде төөгүден дыңнап чоруурга, бо улуг чогаалчывыс Кызыл-Эник Кудажының уже Улуг-Хемде номун номчуп чоруурга, бо Каактың хөлүнүң чанынга шаанда Оюннарның Опай-Чалаң деп кижи чайлап чораан кылдыр бо бижип каан боор ындыг бо уже. База кончуг бай кижи турган-дыр аа. Ийе, бай чораан. Оон соонда бо ону Соңгу Каак дээр, бо Межегей чанында база мындыг хөлдүг чер бар, ону Мурнуу Каак дээр, мындыг чер чораан бо. Ам бо Таңды уластанының мурнунда ам ийи каак болуп турар. Ийе, ийи каак ындыг боор чүве. Каак дээр харын ам шаандагы сөс хевирлиг ам, ол ам хөлдүң аттары-ла болуп турар хевирлиг ындыг боор-дур. Бо хөлдү база Каак-Хөл дээр, мурнунда доо ол Межегей чанында ол черни Каак деп черде база бичии хөлчүк ашпайды, ону ынча дээр боор чүве-дир. А бо чер шаанда бо Элегес совхозтажыышкын үезинде бо чериң Элегестиң салбыры турган чер бо, маңаа колдуу-ла тараа тарып турган, ынчангаштың колдуу-ла хой ажыл-агыйын маңаа тудуп турган. Маңаа суму турар турган бе? Суму база турган, үш кудумчулуг Каак сумузу турган, шупту черлер турган, ийе, оон соонда 90 чылдарның ол аар-берге чылдарның уржуундан ийикке бо сууруң шуут дүшкен, шупту хамык чурттакчылары янзы-бүрү девискээрлерге көжүп орган, ынчангаштың бо чер ээнзиреп каар, оон соонда сөөлүнде бо суурга шаанда черле кырган-авам чурттап чораан, черле бичиимде-ле база. Адам, Бак-Көк дээр адамның иези маа Мартык-Баа кырган-авам чурттап чораан, маа бо суурга. Чаар черле бичиимде-ле маа база чоруп турган, ынчангаштың черле бодумнуң чуртум деп санаар, ынчангаштың 90 чылдар реформалар соонда бо чериң ээнзиреп каар, оон соонда бээр чылгы малды эккээш, улаштыр өстүрүпкен, мындыг бо черде олчаан чурттап чоруур мындыг улус бис. Ынчангаш черле бүгү-ле экини күзеп, ам-даа силерге ал-бодуңарга каң кадыкты, өөңер иштинге каң кадыкты, ажы-төлүңер мандып өзер болзун. Экини күзеп тур мен. Чаа, бо хире Каак-Хөлдүң кыдыынга келгеш ам, эжинмеске шуут хүрүм болур. Чай хүнүнде. Чаш база иштинче кирип, малгажын, бичии кезек чагдым, шенедим-даа. Черле кайгамчык-тыр маа. Ынчап чылгы аразынга хүнзээш улаштыр эжип, бо хүннү черле кончуг аянныг кылдыр бо мында эрттирип тур бис. Ам анаа чаа чугаалаарга, бо чылын шуут черле сугга кирбээн кижи мен. Бо 24 чылдың чайының эштир сезон база мында Каак-Хөлде ажыттынган-дыр чаа. Аянныг-ла-дыр. Чал-Кежиг сумузунуң база бир ындыг төөгүлүг черлериниң бирээзи. Бистиң болза ам соңгаартан хамык свет кээп турар шей. Свет бе, электроэнергия дээни-ле. Ам бо черниң үезинде болза ам боду аңгы суг-биле ажылдап турар станциялыг мындыг чер турган ынчангаш, бо черни база тайылбырлап таныштырып көрүңерем, акый, бо черле. Чүү мындыг тудуг черле, бо хамык черни шуптузун таныштырып көрүңерем. Ийе, мен ам ол үеде бодум турбаан-даа болзумза, ашактардан дыңнааным-биле, билип алганым-биле дорту-биле тайылбырлаарга мындыг. 20 чылдарда-ла, Октябрь революциязының тиилээн соонда-ла, бо черге хөй сайзыраңгай орус чон келгеш, кырыкы буганы кылыр деп шиитпирлей берген. Ооң соонда бо черни муңгаштааш, белеткей берген турда, как раз ол үеде хову аксынга улуг электрик ток херек, комбинатка, комбинат ажылдадыр. Оон комбинатты, кобальт комбинадын. Ийе. Ажылдадыр деп барган. Ажылдадыр деп барган. Как раз аңаа электро, ГЭС херек апарган. Как раз бо чер турар чери-даа, кылып эгелээни-даа таарымчалыг болган. Ынчангаш маа ГЭС электростанцияны кылган. Күчүтен-даа эвес болза, бүдүн Таңды районну шыдаар, кобальт комбинадын ажылдадыр күш чедер ындыг станцияны кылган. О, бо кижи анаа мен бээр ам бо дамчыдылга дээш келбээн болзумза, мону черле көрбес-ле-дир мен. Ам доо кырындан халдып дээш кижи мону көрбес. Көрбес-даа, үе-хая баар. Ам бо кылып каан, бо шей бо-ла. Бо дийин, бо кылып каан. Мону эң бир дугаарында кылып эгелээрде, Успенкага херектеннер лагерин ажыглаан дээр чорду. Авазын келгеш кылган. Ол улус адаан бо хананы болгаш ол бо тудугну ол улус кылып каан. Ол улустуң күжү-дүр база. Бо бетон хамык чүвени хол-биле буглааш, хол-биле куткаш, шуптузун бо дашты хол-биле дажааш, хаядан бускаш, чыып үндүргеш, штукатуркалап чараштаан. Ооң соонда үш шыырак дээн катушканы салгаш, кырынга динамону кошкаш, токту моон үндүрүп эгелээн. Ам суг моон киир хап турган хевирлиг че? Суг моон хапкаш, мынаар дүже халыыр, дүже халыырда дуу хүртүлерни доглаптар. Ол хүртүлерни доглаарга, бо чон өксеп келгеш, катушканы токталдырыптар. Ток, улуг энергия моон үнүп турган. Ам бо ток дээрге кончуг күчүтен кобальт комбинадын бүдүнге ажылдатпышаан, Таңды кожуунну чырыдып турган. 69 чылда бо станцияны өжүргеш, Ам 69 чылда дээрге ол Саяно-Шушенский ГЭС-тен ток кирип келген. Линия. 68, 67, 68 чылдарда Чаа-Хөлдү көжүргеш, далайны салгаш. Ийе. Оон соонда 69 чылда маа чедип келген. Маа чедип келген, 69 чылдан бо черни өжүрген, маа кожупкан. Ам бо кожуун дээрге линиязын шөйүп алган, белен турган ам. Ам ынчап кээрге дыка дүрген. Ынчангаш маа чедир кожуп кээрге-ле артканы белен турган. Амыр белен турган линия. Шуут дыка таптыг ажылдаан. Ам төөгүде болза эң Ам доо даш-душтарын хол-биле чыып үндүрген, ол даштары көстүп тур че. Чаражын кончуун көрем, кайы хире эптиг-дир, кайы хире шынарлыг салып каан-дыр. Оон бээр ам дыка как раз 100 чыл эрте берген. Как раз 100 чыл эрте берген, ам-даа бүдүштүг хевээр. Ам чүгле хол-биле кылган ажыл-дыр. Шак ынчан мешалка-даа чок, улуг кран-даа чок. Ындыг үеде чүгле хол-биле. Бо бедикче ана чаңгыс дашты үндүрүп аары безин аът угаан херек. Ам бо Чал-Кежиг деп сумуну чүге Чал-Кежиг деп каанын ону айтырар дээн чүве мен. Эгезинде ону боданып келген чүве. Мээң ам дыңнап билгеним болза, анаа ынчан үзе кирипкен, Чал-Кежиг дээрге ындыг дыка чараш ам база ады. Ийе. Шын, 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 шын Чал-Кежиг турган болду ийин. Ам ашактардан дыңнап келгеним болза, ол ам болза чаа бетон көвүрүг турар черге ийи чартыындан улуг хая турган. Ам ол көвүрүг кылыр дээш, ол хаяны база ажыглап каапкан аан, бөдүн эрттир. Ам аът-даа улуг чал турган. Ынчаар-дыр, ындыг чал-дыр але. Ам хем моон агып келир. Ам мында хая, мында хая, чал. Ам моон ынчаан эртер. А улуг кежиг турган бе? А улуг кежиг. Ол чал бар-дыр бе? Ол хая, адаа, сугнуң адаа хая. А ол хая канчаар-даа хем улгадырга, элевес, ханылавас. Ынчангаш чүгле оон кежер, аргыжар турган. Бүдүн бо кайы-даа кожуундан кээн, мынаар бурунгаарлаан-даа улус-чон, бээрлээр-даа улус-чон чүгле ол киирден кежер турган, хем улугда. Ынчан бо хем болза, ам болза үштүң бири арткан чий, ынчан дыка улуг турган. Кончуг улуг хем, ол туралаан черден кежер арга чок. Ам тускай кежиглерлиг, калбак кежиг, көк-даш кежии дээш, бо оон өрү кежиглер дийин. Ол-ла, ол Чал-Кежиг. Оон кудулаарга Өл-Арыг, оон Эл-Кежиг дээр. Эл-Кежиг дээрге Кооштап биле Элегести харылзаажып турар база улуг кежиг чер. Ында суг адырланы бээр. Ийе, ийе. Эл-Кежиг апаар. Ам бо Чал-Кежиг суур. Ам улустар ол Чал-Кежиг, Чал-Кежиг деп-ле турар, суур мырыңай боттанып, бүдүн суур апарганда, ам ону зачем өскээр адап турган херээвис чүү боор, Чал-Кежиглиг черни. Чал-Кежиг, ол-ла хевээр Чал-Кежиг бооп арткан. Чаңгыс аай Чеди-Хөл кожууннуң дугайында айтырыптайн. Чеди-Хөл кожуун чоокта тургустунган ол-ла? Чеди-Хөл кожуун мырыңай 90 чылдарда тургустунган. 90. Чаш кожуун. 92, 90 каш? Ол, ол. 92 чыл деп бе? Чүгле республика президенти соңгуп турарывыстың үезинде, ооң соонда дораан-на Чеди-Хөл кожуун. Ам кезек сумулар Улуг-Хемге, кезек сумулар Таңдының, кайы сумулар каяа хамааржып турган? Ак-Тал, Хөлчүк Улуг-Хем кожуунга хамааржып турган. А бистер болза Каак, Элегес, Чал-Кежиг, Кочетоп, мынаар бурунгаарлаарга-ла Бай-Хаак, Таңды кожуун. Ийе, Таңдының сумулары турган да. Ийе, Таңдының сумулары турган. Ооң соонда Чеди-Хөл кожуун тургустунган, ооң фундаментизи Василий Оюн ол-дур. Бир дугаар чагырыкчызы. Чагырыкчызы-дыр. Ийе. Ам Чеди-Хөл деп Кызыл-Эник Кыргысович Кудажы адаан деп дыңнадым. Шын, шын. А мында бир төөгүлүг чер бар, айтып берейн силерге. Дуу ол алаактың ындында улуг чурт бар, чайлаг. Ол дээрге эрги шагдан тура-ла Көдүре-Даш чурт деп адап турар. Ам чүге Көдүре-Даш деп адай берген дээрге, ол дашты шагда Мээң кырган-авам кончуг аныяк бичии уруг чорааш, бээр бертинден хемден суг суглап чорааш, бир хуунга суг, тонунуң эдээнге көк дашты алгаш, эккелгеш. А ол дашты чүге алган? Ол дашты чүге алыр дээрге, бо даштың аянын быштак кыстырарынга таажырын дээш, дашты алган. Өдээнге аалынга эккеп алгаш, үргүлчү-ле быштак кыстырып, өл ааржы кыстырып, ажыглап турган. А ол дашты сөөлүнде мырай мөгелер көдүрер даш кылдыр адай берген. Ол дашты көдүргеш, эзерлиг аъттыг ажыргаар деп маргылдаа үндүрүп турган. Ону ажыр октапкан кижи чүгле саны мөге. Оон кым-даа чадап каан. А мээң көргеним, Анатолий Аракчаевич дээр физкультура башкызы, шеригден келген кончуг аныяк үези, 30 хар четпээн турган боор. Ол көдүргеш, аътка барып дегзирге, аът кылаштаар, эзерни ажыр каап чадап каан. Ол-ла хевээр ол дашты ам мырыңай чырыын агартыр, дискек ажыр көдүрер кижи-даа болбастай берген. Эрткен-дүшкен улустар үргүлчү маргыжып турган боор, адаанажып, урук былаажып турган боор чүве. Ам кончуг шаанда ам херээжен кижи бо эдектеп алгаш кыштап турган. Оон кезек үе эрткенде, эрлер аът ажыр көдүрүп чадап турган. Ам чырыын чыртайт. Шын. Кижилер дехнарланып бар-дыр ол, а? Үрелип бар-дыр ол-дур. Үрелип бар-дыр ол. Чүге дээрге та чиир аъш-чемде, та агаар-бойдуста кижи быраакталып, дехнарланып каан ол-дур. Чеди-Хөл кожууннуң төвү чер Хову-Аксы, чанында Сайлыг сумузу. Бо кезек черниң ам бүдүн тыва чонувус-даа билир. Ниити ам бо ындыг кобальт комбинады турган, кобальт казып турган ындыг кончуг ындыг чер болуп турар ийин але, СССР үезинде. Ам бо кобальт комбинады ажылдап турар өйде ол бо маңаа база шуут ажылдап чораан кижини база черле ынчап дилеп чорааштың болдувус. Юрий Бүрбүевич, ам маңаа хөй чылдар ажылдадыңар бе, акый, черле? Нет, где-то лет 5, наверное, где-то так. Сөөлгү чылдарында, да? Но уже перед самым закрытием комбината я работал здесь. Анаа ниити черле ам чаңгыс угда кайы хире хөй кижи ажылдап турар боор бе? Бүдүн улуг комбинат. О, вообще здесь много человек работало, 1000 с лишним, наверное. О, 1000 ажыг, анаа бүдүн улуг хоорай шей. Ийе. Ам ол чурттакчылар шупту Хову-Аксынга чурттап турган бе? Да, в Хову-Аксах жили здесь, вот этот посёлок, да, они даже, когда вот строили комбинат, они жили в этих землянках. Эгезинде, да, эң эгезинде. В землянках, и потом стали вот строить посёлок уже, начали строить, и тогда уже эти работники туда. Чогум ол 30, 20 ажыг чыл, 30 чылдардан эгелеп, белеткеп эгелээш, оон 40 ажыг чылда ажылдап эгелей берген шей бе? Нет, это здесь вот раньше был чабан, и он, по-моему, вот в 40-х годах, 50-х годах он здесь нашёл камень. И геологи приехали, начали вот это обследовать всё. И он к ним подошёл, говорит: «А вот что за камень?» Они посмотрели, говорят: «О, ничего себе, как, это ведь кобальт, туда-сюда». И поэтому после этого уже началось всё обследование. И Саян артындан хөй ажылчыннар кээп эгелей берген шей. Да. То есть уже начался этот комбинат, начали строить, потому что здесь нашли вот эти геологи, потом дальше начали разведку делать и нашли ископаемый, именно кобальт нашли здесь. Ам шахталар черле кайы хире ындыг ханы турган, ол черлерниң шахталарже кирип турган силер бе силер? Нет, я туда не ходил, потому что я здесь работал мастером КИПиА на комбинате. То есть это контрольно-измерительные приборы, автоматика вот на ТЭС. И мы вот подавали тепло, пар подавали для производственного процесса самого комбината. Вот я там был мастером КИПиА. Ам чогум анаа ол ынай чер иштинче кирип турган чүвени сураан дыңнадыңар-ла, ам кайы Да, слышали, здесь вот три шахты было. И, по-моему, приблизительно где-то на 100 метров туда в глубину шахт. И там были вагонетки, и всё, оттуда руду всю шахтёры были, да, они и сюда привозили, здесь вот ГМЦ был, горно-обогатительный цех, и вот на этом ГМЦ, короче, извлекали именно кобальт и вот эти драгоценные металлы, и остальное, что не нужно, вот в эти отвалы, здесь вот пять отвалов они заполнили отходами от комбината. Заполнили их. И вот недавно только реконструкция была. Чоокта чаа дуглап каапкан. Да, закрыли, потому что вот эти вот, когда отвалы лежали, да, вот ветер дул, солнце высыхало, ветер дул, эта пыль всё подымалась и просачивалась вот туда, вот, на посёлок всё шло. И поэтому реконструкцию сделали, вот 2 года назад закрыли эти карты. Бо кобальтыны чугаалап турар сөөлүнде бо чоок-кавының ындыг кончуг ааскыр-сөскүр ындыг малчын ашактары ынча деп турган дээр. Кончуг шыырак эр болза, бо Кара-Дагның бажын шашкаш тыртар болза, айыыр-биле шашкаш тыртар болза, турлуп келзе, хөңнү адаа үш каът болган-дыр бо черниң дээш, ам ол казып кире берген шахталарын көргеш, ынчап кончуг ашактарың ону шала кыжыраарак, сойгалаяарак, шаң-чаан чугаалап турган үези бар ам. База хөй үезинде хөй кижилер ажылдап чораан. Хоралыг чүүлдери база бар. База бистиң Тывавыстың төөгүзүнде база бир ындыг тускай черлерниң бирээзи бо Тыва кобальт турган чер болуп турар, Хову-Аксы. А маңаа ынчан дем ол кобальт комбинады ажылдап турган болза дээш, ам бо кудумчуга кезек кижилерге таваржып айтырарымга болза, ол чүве олчаан ажылдап турган болза, кончуг эки деп, тус черниң кижилери ынчаан база чугаалап турар ийин але. Ол кончуг сайзыралдыг боор турган. Ам-даа бо кезек черниң сайзыраарынга кончуг үлүг-хуулуг турган, ажылчын олуттарны база хөйнү берип турган, 1000 ажыг кижи ажылдап турда чоор, хөй ажылчын олут база турган. Ам ооң аңгыда бо Таңды Тывазында чок хамык бараан-сараан база маңаа Хову-Аксынга ол комбинаттың ажылдакчыларынга дээш кээр турган чүве. Мотоциклдер ол үеде оюн тывылбас. Бир дугаар телевизорлар безин Таңды Тывазынга чок турган өйде ол комбинат ажылдакчыларынга кээп, база кончуг сайзыралдыг ажылдап турган, ажылдап турган кижилер-даа акша-төгерикти тудуп, черле ындыг сайзыралдыг кылдыр ынчаан ажылдап турган үелер турган дээр. Ам бо Таңды-Уула деп бо мындыг культура-даа, кожууннуң төп культура-даа, бо черге болза ам 90 чылдар эгезинден тура-ла Хову-Аксы деп мындыг мөөрей болуп турган, ыры мөөрейи, шупту бүдүн Тывадан келгеш, ыраажылар шупту болза бо мөөрейге боттарын шенежип киржир турган, ону ам билир улус кончуг эки билир дийин ам. Ону тургузукчузу кижи Эрес Борбак-оолович чогум алыс угун аар, ол акым Сүт-Хөл чурттуг кижи, мээң чаңгыс чер чурттуум. Ол кижи болза ол маңаа кончуг хандыг солун ындыг чаа көрүштүг кижиге маңаа ажылдап келгеш болза, ол улуг мөөрейни организастап тургузуп болза, ынчаан эрттирип турган. Ол шаандакы видеозаписьтерин көөрге безин ол сайлгааннарны ынчаан ээрип тургаш, сайлгааннарны өңнеп тургаш, аңгы ол амгы үе-биле чугаалаарда, светомузыканы кылып болза-даа, чогаадыкчы ажылдарны кылып. Ам онзагайлыг чүвези бо. Ол Хову-Аксы деп мөөрейге эки киришкен, боттарын эки көргүзүпкен артист кижи бүрүзү ол үеде болза ам олчаан Таңды Тывазынга, бо бүдүн Тывага болза алдаржып чоруй баар ындыг кончуг артистерниң бир ындыг тепкииштиг улуг мөөрейи маңаа болуп турган ийин але, Хову-Аксынга. Ам ооң соонда дөмей-ле төөгүге турган чүве ийин ам, ону чажырар канчаар, доо ол бир улустан коргар-киргер эвес. Шак бо 80 чылдар төнчүзү-ле-дир база харын маңаа элээн харын ам хамааты орус чоннуң көвей турганы-биле ийик бе, бо кезек черлерге болза ам тыва кижилерни элээн кызып кыйа берген турган дийин. Чижээ, ам ол дискотекаже тыва кижи кирбес, төп черлерже тываларны киирбес дээн хевирлиг. Элээн ындыг, оон ол столовый черлерге база ам иштинге дем столдарга ам орус хамаатылар орар, даштынга ол ындыг ыяш-аяш дөзүнге тывалар чемненир дээн хевирлиг ындыг байдалдар туруп келген үеде, ниити болза ол 80 чылдар төнчүзүнде элээн бо ындыг орус-тыва деп ындыг элээн ындыг чөрүлдээ, улуг шош-содаа-даа болуп турган, улуг кижилер шупту билир, дөмей төөгүге турган чүүл-дүр. Ол чүүлдүң болза эгелээн чери бо Хову-Аксы болуп турар ол дийин. Маа эгелээш, маа орус чонну болза үндүр-киир сыгыртаарын үндүр-киир сыгыртап, ооң соонда ам олче улаштыр чоруткаш, Кызылывыс, бо Тывавыстың төвүнге, Кызыл хоорайга, паркка база кончуг улуг шош болган. А улуг акыларывыс киржип турган улустарга-даа, хөй кижиге таваржып турган мен. Ол шошка улуг киришкен улустуң аразында улуг дарга-бошкаларывыс-даа бар амгы үеде. Ооң соонда анаа-даа бо сургуулдап чораан-даа хай тыва кижилер база киришкен болуп турар. Чүл дээрге, ол-ла ынчаан ындыг хевээр, чижээ, ам Кызылдың төвүнге паркче суг шуут тыва кижи кирбес турган чей. Чүгле орустар парк кирер дээн хевирлиг. Ам чогум шуут орус-тыва деп ындыг айтырыг көдүрбейн турган мен, ана турган чоор, чугаалап турарым ол-дур. Ам ооң соонда ол ындыг шош-содаа хаакчы болган соонда хаак кижи, орус хамаатылар болза моон дезип көжүп турган. Ам беженцилер бис дээш көжүп турган. Черле бо черде ындыг чүве болу берген, бис дээрге беженцилер-дир бис дээш көшкен. Оон Саян артынга ажа бээрге, Саян артының улустары, хаак хамааты орус чон болза, ол орустарны көрбестеп турган чүве дээр база. Чүл дээрге силер беженцилер эвес силер деп. Ам кижи бүрүзү моон ажарда хаак өнчү-хөреңгизин, ийи-үш КамАЗ хаак өнчү-хөрээни ажыра бергеш, дооңаа беженцилер-дир бис деп чеде бээрге, силер беженцилер эвес, ана хөй өнчү-хөреңгилиг улус чүве силер дээш, ол улус база көрбестеп турган чүве дээр. Төөгүге турган чүвени чугаалаваска хоржок, маа ындыг төөгүлер болуп турган Хову-Аксы. Базар-базарга кайда-даа-ла көп, эдер-эдерге кайда-даа-ла хек. Эрте чаштан өскен эртине байлак, эргеленген чуртум төрээн Хендерге. Бо Актал Хендергени тыптырып келгеш, ам бо кижиниң дугайында чугаалаваска шуут меге болур. Ынчангаш ам бо бистиң Тывавыстың төөгүзүнде база кончуг балалбас, хүрештиң-даа төөгүзүнде, Тывавыстың-даа төөгүзүнде балалбас исти арттырып каан төөгүнүң кижилериниң бирээзи Бегзи-Хуурак Доңгак Хелиң-оолович, кончуг улуг Арзылаң Бегзи-Хуурак деп мөгевис ийин але. Ам ону допчузу-биле айтырары-биле мында ам төрел салгалы, кончуг дайынчывыс, мөгевистиң болза мындыг салгалында чедип келдивис. Надпит-оол Аркадий Васильевич. Мээң ачамның бо кады төрээн дуңмазы, ачамдан 2 хар бичии. Бо ам Даар Арзылаң акывыс болза, бо бүгү назыда маа чурттап келгеш, ам бо Бегзи-Хуурак кудумчузунда ады-биле база адап каан, чурттап турган бажыңы бар. Ам алды оолдуг турган кижи бо, ам бирээ оглу артып каан пансионатта. Бо акывыс ам чогум 16 харында-ла шүүп эгелей берген дээр чүве-дир бо, Хендергеге маа кижи тургустастай берген. Оон ам чүгле дем Даар Арзылаңга база акызы Шыраакара октаар турган. Оон 42 чылда шериг чоруткаш, ол Даар шериинге баргаш, ол-ла чылын база шүген. Наадым болуп турган бе ынчан? Ийе, ол чазак, ол үеде наадым дивес, чазактың найыры дээр турган дээр чүве-дир. Ана ам болза наадым кылдыр санаттынып турган. Оон 43 чылда база Арзылаңче мээң ийи катап үжүүрлешкен бо акым-биле. Бир дугаар чылын октаарга. Ам 37, 36 чылдарда Арзылаң Чамчаң шүүп турган ол-ла. Ийе, ол ам ол шүүп турган. Ооң соонда ам ол Арзылаң Чамчаң 2 чыл улай октааш, ооң соонда фронтуже мээң акым чорупкан. 42 чылда. 43 чылдың сентябрь 1-де чорупкан. Сентябрь 1-де бо хамык хөй кижи-ле чоруп турган. Ийе, оон Шивилигге баргаштың, ол эрттирилге манап тургаш, база 64 кижини удур олуртуш, 63 кижини удур олуртуш, база бичии када октаар дээр чүве. Оон дайынга баргаштың, балыгланган, балыглангаш, Сочиге чыткаштың. Оон ол үеде харын өлген деп ындыг медээ чорудупкан бээр ада-иезинче. Саазын повесткалыг. Ийе, повестка, ийе, ооң соонда ол ачазы ол оглунуң доюн, харын ол найырын эрттирип кааш, үр болбайн, шыдашпайн, ажыынга чок апарган дээш. Ам бо акывыс болза оон сегип, улай өске-даа. Госпитальга сегип үнүп келген. Ийе, үнүп келгештиң, ам өрү база чоруй барган-даа. Ынаа дайылдажып, ооң соонда бо чүнүң-лай госпитальга чыдырда, өрү чана берген дээр чүве бо чүнүңден. Ийе. Оон бо чүнүң Австрия улустар, Венгрия дээш улай чоруп эштир. Сегий бергеш улашты. Ийе, ийе, улай, улай то тиилге 45 чылдың соонда чедип келген. Абаканга чекпей, ол полковник Сувакка таваржы берген. Оон ол Сувак дарга ам ынчан ынчаарда аанның арзылаң мөгезин көрүп кааштың, амыраан-даа аажок дээр. Оон кады ол 69 дээр машиназы-биле чедип келгеш, Тока даргага дораан илеткээн дээр. Чүге дээрге бо мөге хүрежип турда, Тока дарга дендии болельщик дээр турган дээр. Кады волейболдаар база. Оон бо арзылаңывыс дириг чедип, бо чедип келди дээрде, дораан бээр ол чазак бажыңынче эккелген дээш, шайлап көрүшкеш, ол столовойундан база ол шоодайга аъш-чем суккаш, ам канчаар ол Сувак дарганы ам эккелген кижи аалынга чедирер болган-дыр сен дээш, 69-биле олурткаш, чорудупкаш, хорумнар баарынга отта ада-иезиниң аалынга эккелген. Чедип кээр улус коргуп халчып турган дээди ам, чүге дээрге өлген деп уже тойлап каапкан. Ам ынчан кортпайн канчаар дээштиң, ооң соонда улустуң амыраары-даа аажок. Кайын-даа дуу Өвүрден, дуу Чааты, Торгалыгдан албан-биле бо мөге дириг дээрге, ону сонуургап кээп турган дээш, көрүп аар дээштиң. Көрүп аар дээш-даа. Ийе, ам чогум хүрежип чораанын ындыг-ла дээр, бо ийиниң ам мен кады шыдыраалап, кежээниң-не бажыңга акым ам уга дээр, дөмей-ле пенсиялыг-даа болза, 70 харлыың эди пилорамага ажылдап турда. Кежээниң ары бажыңга шыдыраалаар, дендии шыдыраалаар кижи ынча болган. Хөөрежир бис. Бодунуң ам дайын дугайында айтырарга аңгытпастан, шоолуг хөңнү чок берди. Ында ылап-ла ында өлүм-чидим бар. Ында харын ону. Хөй ындыг. Ам болза тенек кижи ындыг сонуургап айтырып турган кижи-дир мен. Ам аңгытпас ам хүреш дугайында айтырарга, ам арга-хорга айтып бер дээримге, уга дээриң кижи база хая бичии оолдар-ла ынчап турар. Ол десең бе, ол Бептага чеде бергеш, ол Хомушку Намгаевич Чүргүй-оолду айтырып, ынчап турза, ол маадырывыс база дайынны дыка-ла хөөревес турган дээр чүве. Ынчан ам ындыг-ла ам ол. Шуут ыттавас, дайын дугайында көңгүс ыттавас. Анаа ындыг черлерин чугаалаар-ла кижи-дир ол. Бомбалаашкын үезинде немецтер-биле холуй черин халчып-даа турар-ла бис деп турар ийин. Бо рукопашный бой чоокшулай берген үеде-дир. Ийе. Холуй черин-даа халчып турар. Анаа садырадыр тутчуп-даа турар-ла бис деп хөөрээр-ле кижи бо. Боду болза малдынап чораан харын. Ооң соонда дайындан келгеш база шүглээн ол-ла. Ийе, 46, 47 чылда сөөлүнде бо Сарыглар Семис-оол октааш, ол содаан бергенде бижип каан чогум. Мен ол содакты, ол арзылаң чамыяң сеңээ, силерге берген чүве акым дээди. Чок, содак-даа бербейн, мен бодум содаам-даа, ынчан бижип каан хевирлиг. Мен Сарыглар Семис-оолга-даа содаан бербээн мен, чамыяңның-даа содаан албаан мен дээш. Чогум тос катап балыглаткан бо мындыг эштинде база огу хевээр ужулбаан кижи чордум бо. Ону уштур дээр база хоржок дээр тамда. Ол-ла хевээр. Коргулчуну хевээр-дир. Алдар орденниң үшкү чергези, Ада-чурт дайынының бирги болгаш ийиги чергелериниң эдилекчизи деп ындыг хөрек демдектер база меңдерик кижи бо Наадымның бо дөрт дакпыр чемпиону болуп. Бо шуут орден, медаль ана сыңмас че, бо-даа. Маа дириг турда, школа-школага чалалга болуру кады бо чедип кээр. Ындыг-дыр, чаа, четтирдивис ак. Чаа. Алды ак дал, өстү ак дал, алды. Кара-Сал сумузун эрткеш, мынаар бо Могай деп черниң өрү чоктап чыдыр бис, каң аалдар, кыштаар. Кыштаглар-ла турар дээр. Аалдар чайлап-даа олур чүве-дир мен көөрүмге. Кончуг делгем, ажыктарлыг, болза-даа ындыг чараш черниң, Могай деп хемниң өрү чоктап бар чыдыр бис. Ол ам бо Хендергениң улуг шаандакы турган хүрээзинче бар чыдыр бис. Ол ам орук ара мында база бир ындыг ыдыктыг черге чедип келдивис. Могайның улуг оваазы маңаа турган дээр, бо тус черниң кижилери чугаалап турар. Ам бо субурган үстүнде болган болза, мооң шала адаанда бо лама башкы кижиниң овур-хевирин сиилбип кылып каан, бурган өршээ, таңды өршээ, Бурган-ла-Овуң, бисти өршээ дээш. Ам чонда тараан ады болза Бурган-ла-Овуң дээр. Хендерге хүрээзиниң эң сөөлүнде Камбы ламазы чораан, ам чогум бодунуң ады болза Лопсан Кандан дээр. Ындыг Хендерге хүрээзиниң Камбы ламазы сөөлүнде бо лама башкының соонда-ла ындыг хувискаал келгеш, шажын-чүдүлгени хоруп, узуткап турар үелер чедип кээн болуп турар ийин але. Ам ооң соонда 90 чылдар, коммунизм төнген соонда, ам 90 чылдарда-ла хостуг чүдүлге эгелеп, катап бо хамык шажын-чүдүлге оттуп эгелей берген үеде болза, маңаа овааны катап диргизип, оон хун бо 2000 чылдар эгези, 2009 чылдар-дыр бе? Бо черге база ыдыктыг субурганны база кылдырып, база мону катап оттуруп эгелей берген ындыг ыдыктыг чер болуп турар ийин але. Хөй-ле улуг-улуг аймактар-даа кээп, чыл санында дагып, диргизип, бо черни чемгерип дээн хевирлиг. База мындыг Могай деп кончуг чараш хемниң мурнунда бо тус черниң кижилериниң ыдыктыг чери Могай оваазы болуп турар-дыр, чаа. Ам оон улаштыр бээр ажып келгеш, бо Доржу-Хөл деп черниң чоогунда Хендергениң улуг хүрээзиниң база мындыг турар черинде, орнунда база чедип келгенивис ол. Чүл дээрге ам бо кончуг сарыг шажын кирип келгенде, ниити ам анаа ынчан шору, элээн шору улуг хүрээлерни бүдүн Тывага ам 30 ажыг хүрээни санап турган дээр-ле, ам чогум бо музей ажылдакчылары, эртемденнер ам бичии-бачыы хүрээлерни санап турар хевирлиг, ам 40 ажыг санап турар. Ам чогум анаа улуг хүрээлер, 30 ажыг хүрээ турган дээр. Ол хүрээлерниң база бир эң улуг хүрээлериниң бирээзи бо шак бо черге турган болуп турар ийин бе, Хендерге хүрээзи. Канчаан ону, бо черни болза кылып, тудуп эгелей бергениниң төөгүзүн айтырып турарымга, бо черге кончуг ындыг Бай Кадай деп кончуг чылгызы 1000 хүрең чылгылыг дээн хевирлиг, кончуг ындыг хөй чылгы малдыг бай кадай кижи чурттап чораан. Ол бай кадай кижи болза чаңгыс азыранды уруглуг чораан дээр. Оон соонда мынчап чорда, ол азыранды уруу кам бир аарааш, ынчалгаш мөчээн турган. Ол мөчүүр орта ол бай кадай болза ам чаңгыс кадай кижи мынча хөй малды канчаар мен дээштиң, ам улуг лама башкылар-биле сүмележип тудуп, мындыг чугаа кылган. Ооң түңнелинде болза ам хөй чылгыны болза ам бээр сүрүп эккел, ам чуртуңга эки черден кылып кал дээш, ол лама башкылар ынчаан сүме кылган турган. Чогум ханам шуут-ла ындыг өдекти куругладыр каяа сүрүп аппаар-ла ам черле база. Хөй кезиин аппаргаш, ол Моолдуң ам улуг хүрээзинге моон чайын чоруткаш, оон соонда доон кээрде күзүн кээп турган дээр. Ам чер аразы ырак болгаш, машина болгаш турган эвес. Ол кээрде болза ол 1000 чылгының орнунга бо хамык хүрээ кылыр хамык алдын-мөңгүнүң, хүрээниң иштиниң хамык каасталгазы, бурган-барганнар, коңга-очурлар дээш, оон соонда хүрээниң ыяштарындан өрү тевелерге база чүдүрүп алган, кончуг мындыг шевер кылдыр кылып каан. Ооң-биле катай кыдат ажылчыннар, дем ол тудугжуларындан бээр келген дээр чораан. Ам бо тус черниң кижилериниң ам өгбелеринден дыңнаан ындыг чугаалар ийин але. Ооң соонда маа ол хүрээни ынчаан кылгаш, ол Байгадай деп ол кижиниң база кадайның ол өнчү-хөреңгизи-биле ам солуй мындыг улуг хүрээни маа кылган болуп турар ийин але. Эгеки таваан салгаш, ооң соонда ам ол эгеки үелеринде маа колдуу-ла Моолдан келген башкылар бо хүрээни удуртуп, камгалап, ынчаан эгеки үелеринде ынчаан ажылдап турган дээр. Ам анаа ынчаан чугаалап турары бо черниң, ам бо кезек-кезек черлериниң бо тавактары артып каан ийин але, бажың тавактары. Ам бо даштар-биле ынчаан кылып тургаш, ам ону төөгүде ынчаан артып каан истери бар, көрүңер даан. 320 дем ол хуурак бичии оолдар өөренип турган деп мындыг анаа ындыг төөгүлерде, чамдык-чамдык черлерде бижиттинген, бижиттинмейн-даа барган ындыг чүүлдер бар. Ам улус ындыг чугаа-чагаа таварыштыр салгап келген чугаалары база бар-дыр бе. Ам 320 дээрге маа улуг, кончуг узун ийи ындыг бажыңнарга чурттап турган деп, ол үеде база ам хуурактап турган кончуг ындыг өгбелер база ажы-төлүнге чугаалап чоруп турган чүве дээр. Ам анаа ынчаан чугаалаарга, общежитие ийин але, общежитие кылдыр ынчаан кылгаш, оон чүгле ол ниити чурттаар, хуурактар чурттаар ийи узун бажыңдан аңгыда ынчаан долгандыр кидис өглер тиккилеп каан, ол кидис өглерде база хөй хуурактар өөренип турар. Ам чүл дээрге бо хүрээниң база ам кончуг улуг-ла хүрээ турган хевирлиг, ол өгбелерниң чугаалап турары-биле алырга, бүдүн Тываның девискээринден шупту оон-моон, бо чер белдир чер база болуп турар ийин бо. Моон ажып кээрге, ам ол Улуг-Хемниң Торгалыг, Чодураадан ажып кээр, доо ынаар ажа бээрге, Өвүрнүң Ак-Чыраа, бо чартынче ажа бээрге, ол Торгалыг, Чаа-Суур суглар база кээр. Кончуг белдир черде хүрээ болгаш, ам шупту бүдүн Тывадан, ам бо чартындан кээрге чүү боор, ам доо Хендерге, доо Кызыл, Хем белдири база ындыг-ла ырак эвес. Шупту лама башкылар, хамык кижи чыглып келгеш, маа ам ол үедегиниң-биле алырга, Майдыр эргилдези дээрге ам улуг ёзулалдар, улуг ындыг номнал, эң-не улуг ындыг ёзулалдарны база бо хүрээге кылып турган дээр. Ам оон аңгыда ам ол маа хуурактап турган дем кончуг мөге база Даарның арзылаң мөгези Чыраа-Кара деп кижи. Бо чер чурттуг, Хендерге чурттуг кижи. Бо черниң сөөлгү хуурактары ол болуп турар ийин але, ол кончуг даар мөгези Чыраа-Кара деп кижи. Ам ол кижиниң чугаазы-биле ап турарга, бо черге улуг байыр-наадым-даа, 2-3 хонук иштинде ол Майдыр эргилдезиниң улуг номналы, ёзулалы болуп турар үеде хүрештер-даа болуп турар, аътты-даа шаап турар. Оон аңгыда ам ол хуурактар боттары база аразында хүрежир, ынчангаш ол аразындан мөгелер база үнүп турган чүвези ол болуп турар. Ам оон соонда дем ол амгы үеде болза ам улуг номнар үезинде, Далай башкының өөредиглериниң-даа үезинде дем сам дээн хевирлиг дем ол ындыг арзылаң-урлаң бажы дем чогул болза дүрзүлер. Бистиң бо Саян театрында-даа ындыг самнап турар, ындыг ёзулалдарда самнай бээр ындыг самы бар-ла болгай. Дем ол кончуг мындыг улуг алы бажы, бурган-чүдээн бажы дээн хевирлиг мынчаар хеп-хапты кедип алгаш, шак ындыг чүведен өрү ол бо үелерде болуп турган. Бо хүрээ 1700 чылдар төнчүледир, 1800 чылдар чоокшуладыр кылдынган турган болза, ооң соонда ам дөмей-ле бүдүн Тывага шуптузун хувискаал чедип келген үеде, хүрээ-хииттерни үреп, ынчап узуткап турар үеде база элээн шыдашкан. Элээн шыдажып, ам чүге шыдажып турганыл дээрге, бо чер чурттуг дүүн ол тырттырып чораанывыс Ондар Кээни акывыстың база ам кырган-ачазы дем Хемчик-оол деп кончуг дем даргалап чораан кончуг кижи бар. Оон репрессияларда адып, бо шииттирип каапкан кижи. Ол кижи ам бо чер, черле бо девискээр уктуг кижи болгаш, бо хүрээге хана аргалыг болза дээстирбейн, камгалап турган ийин але. Ону ам чажырып, ынчап турда-ла, ам дөмей-ле ам бо черде база дөмей-ле хувискаалчы кижилер бар-ла болгай, ол черни чугаалааш, бо хүрээни болза 1938 чылда болза узуткап, ынчаан үрегдеп каан болуп турар. Оон ам бо дем көрүп турган могай ишти, ам бо кезек черлер чоокку ындыг бедик дагларда, хая-даштар иштинде бо хүрээ-хииттиң бурганнары, ном-судурлары дээш хөй-ле чүүлдерни ам бо мында суккулаан болуп турар. Ынчан ам чер-чер аайында бүдүн Тывада черле хүрээлерни үреп турган үелерде ам чер-черинде, Сүт-Хөлде, кайда-даа дээш, Кызыл-Тайгада суккулаан. Ам бо хемнер, бо кончуг хаяларда база шуут хөйү-биле суккан болуп турар ийин ол судурларны. Ынчангаш ам бо кончуг база бир төөгүлүг черлерниң Хендерге хүрээзи, Тываның эң улуг хүрээлериниң бирээзи мындыг черинде, төөгүлүг черде келгеш, ам анаа ынчаан ам шала караң көрнүр кижилер көөр чүве болза, дөмей-ле оду черле өшпес боор чүве, мындыг улуг хүрээ турган черниң ам көөр болза, дөмей-ле оду хып чыдар дээн хевирлиг. Үе эки турар чүве болза, ам бо хүрээ-хииттерниң ол үеде ам чуруу тырткан, тыртпаан чүве болдунар болза, катап хоолгазын ол-ла черге катап кылып каар ындыг эки үелер кээр чүве болза, база ам эки-ле ийин але. Ам дөмей-ле сарыг шажынывыс база сайзырап турар. Маа үезинде база кончуг сайзырап турган-дыр, көргер. Шак мындыг чараш черде, бо хире чараш черге хүрээ турбаан канчаар, чараш-даа чер-дир. Ам ийе, ынай ажарга Доржу-Хөл деп хөл база бар. Ам бо черде колдуу-ла Чеди-Хөл кожууннуң бо Хендерге улузу ынчаан кээп, чайлап, тудуп турар. Ам чогум анаа ынчаан 92 чылда Чеди-Хөл тургустуна бергенде, ам кызыгаарын таган ынчаан чоргузуп каан турган, кызыгаар талазы-биле бо Улуг-Хемге хамааржыр чер-дир бо. Ам чайлап тудуп, бо черни ээлеп чоруур улус колдуу-ла харын Чеди-Хөл улузу болуп турар. Ынчангаш бо мындыг Хендергениң улуг хүрээзинге, орнунга кээп, көрүп, тейлеп, ооң база айызын алыр аас-кежиктиг болдувус, чаа. Көк-көйнүң кара чалдың көжези чок, таразы чок, көжелиглери тарадыглар, көреңгитти дүжүм эттер. Эзир-ле куш дег чүдүг-ле болза, эргий ужуп четкен-не болза, эргемне чедер чок-ла болза, эки бе дээш холундан тутса. Чаа, бо «Эне Тывам» деп дамчыдылгавыстың ачыты чазында черле Тывавыстың база хөй-ле улустуң көрбейн чоруур черлеринге чедип база, Тывавыстың чараш хаазын база катап магадап көрүп-ле чор мен. Ам чеди Хендерге таварааш бээр үнүп келгеш, Доржу-Хөл деп хөлде чедип келдим бо. Бо хөлдү база тайга иштинде хөл болуп турар ийин але. Доржу дээрге ам алмаз дээн чүве, ындыг алмаз ышкаш арыг ындыг хөл деп база турар. Оон чамдык кижилериң маа Доржу деп кончуг бай шыдалдыг, өөренгиттен кончуг ындыг бай кижи чурттап чораан деп база мынчаан өөрүп турар. Ам анаа ынчаан алырга, адаанда кончуг дой малгаштыг ындыг хөл болуп турар ийин бо, кончуг тайга ортузунда. Ам чогум анаа ынчаан алыр болза, бо хөлдү кежир көөрүвүске, ол ындыг чадыр бар-дыр бо, көстүп турар ол. Чадыр бар, Тыва Республиканың ам кончуг улуг чылгычыларының бирээзи, алдарлыг чылгычы Санчы Сергей Туматович, кончуг «Россия» деп кончуг челер калдар аттың ээзи. Ол хүндүлүг акывыстың болза чайлаар кезек чылгызын эккээр чери. Амдыызында харын келбээн хевирлиг, чогум ана чоорту ынчаан көжүп кээр кижи дээди. Мында кезек Оялык, Аялык дээр черлер бар. Ол черлерни чоорту кезип келгеш, оон соонда маа чайның кончуг үезинде маа көжүп кээр. Ол «Россия» калдар ат база маа чайлап турган дээр. Ам бо хөл чогум бичежек ындыг хөл-дүр, көрдүң, кончуг чараш ындыг тайга ортузунуң хөлү. Мында ам кадыргылар база бар, оон дем плотва, дем сорохок бе, ындыг балыктыг база хөл-дүр бо. Ам шала күскээр өйде база ам бо черниң, бо хөлге куу куштар, черлик кастар, өдүректер черле анаа бо балык-булуктуг боор кандыг ыйнаан. Бо хөлдү шуут-ла дола берген турар дээр. Ындыг кончуг кымыс-хаяктыг чер, улуг кара кымыс-хаяк мени чиир деп тур. Ам оон соонда бо хөлдүң бо кезек талазы, шала адаа талазы. Доо ол ыяш аразы, ол кезек Алаак, Сыргай-Ылы, Шык, ындыг чер. Буур-Буланның шуут ораны дээр. Ам ол кончуг эштир өйде ам болза, эштир үелери кээп турар чеде база, ам бо хөлге эштип-даа турар. А хөл боду чогум ындыг-ла кончуг терең база эвес, адаа ындыг дой довурактыг болгаш ам бо эрлер узун ыяшты ынчаан кайы хире кире бээр эвес, ол дой довуракче ынчаан ыяшты киир сугарып, дыка-ла ындыг хөй күжениишкин чок суп баар-дыр, алган ынаар төнчү чок дээр, ол дою ам ханы бооп турар ийин але. Ам дойга чедир чогум улуг дыка ырак эвес. Ынчаш бо Чеди-Хөлдүң девискээри, Улуг-Хем девискээри, бо кезек черлерниң аразында ам кончуг чараш Доржу-Хөл деп хөлдү база суглуг караам-биле көрдүм. Дем бо хөлче бээр ажып кээрде болза, доо ол арта ажып келген сус, көрүп тур силер, ол орук көстүп турар. А моон мындыг төөгү база болган-дыр маңаа. Бо черге аңнаан эрлер чогум аңны адарын адып алгаш, УАЗиктиг дээнниг, дем ол УАЗиктиң чалыы бөдүүн УАЗиктиг. Мону өрү үнүп бар чыдырда, УАЗиктиң хан скорость уштунган ийик бе азы бир-ле раздаткага салыпкан ийик бе, катап бадыпкан чей. Катап бадыптарга, ам ол ийи кыдыында, УАЗиктиң артыкы сиденьелери үш боор чей. Ийи кыдыында орар кижиң чүве билбейн барган. Ам ортузунда орган кижиң шуут үне халып, четтигипкеш, үне халыпкаш, «Прощай» деп каан чей кижиң. Ынча дээр орта, дем эрлериң ол чаан баткаш, доо ыяшка, адаккы ыяшка шашкаш, мынчаан аңдарлы берген. Аңдарлы бээр орта, оон соонда хандын чүгээрин чүгээр болган ол эрлер. Ол дем кижиң халып бадып келгеш, «Кандыг-дыр силер, эрлер?» дээрге, «Чо прощай дедиң, ой, сек» дээш, ол эрлер ат кылыр часкан дээр. Ханам. Шынныг маа чоруп-даа чугаалай бээр арай маа, ийе. Ынчангаш бо мээң артымда турар арты болза, оон бээр-ле Прощай арты деп барган чей. Ам база бис ам дем бадып келген бис, ам база дедир чоруурда ол Прощай арты-биле чортуп чор чей бис ам. Чер-черде кандыг-даа чер бар. Прощай деп арты база мында бар чей. Хөй чоннуң эмненип чоруур ындыг ыдыктыг аржаанында келдивис бо ам, Чеди-Хөл кожуунда келгеш. Хүрегечи деп аржаан ам улуг кижилер, че, ханам, анаа черле тыва чонувус дыңнаан, черле дыңнаан-на боор. Ынчангаш ам бо черге келгеш, мындыг ыдыктыг аржаанны черле барып сонуургавас болза хоржок. Бо аржаанның доо ол турар ол чадырларын, чыдырларын кылып, черле бак чаагайжыдылгазын кылып турар чечен. Ийе, кылып эгелеп турар Чечен Александрович. Бо черни кылып турар кижиге тайылбырлаттырып аар бис ам. Хүрегечи аржаанның ам кирер черлеринде, чоргаларында чедип келгенивис ол. Аржаанның бажы. Бо хавактан-даа. Хавактың адаа ынчалдыр. Ийе, ам ооң үстүнде база бар деп турар бе? Бо мынчалдыр, оон-даа кокоо ынаар үстүкү аржаан берген, ынаар 1-2 хире километр черден. Дөөште бер чей. Дөөште бер. Тывылганы кандыгыл бо аржаанның? Тывылганы ам 73, 75 ол чылдарда Сереп Тумат Дуганчыевич деп кырган-ачавыс, улуг өгбевис чурттап чораан Хөлчүкке. Ол доо ол Хендерге хүрээзиниң сөөлгү дем хуурактарының бирээзи дээр чорду-ла. Хүрээге хуурактап чораан кижи бо аржаанны тыпкан дээр чораан. Баштай тывылган ындыг, бодунуң хол-будунга шенеп, ынчалдыр тыптып келген. Ийе, балыг-булуг балыглай берген ындыг, андыг черин чаап чалаптарга, ол экирип чалай берген, ынчалдыр тывылган. Оон соонда улуска чугаалап эгелээн. Ийе, оон чоок, оон соонда, ийе. Чоок кижилеринге чугаалаан ол-ла баштай. Чоок кижилеринге, ийе. Гастрит, хондроз, нижин-баар аарыглары, сөөк-даяк, чүстер, ынчалдыр ындыг аарыгларга кончуг тааржыр ындыг болуп тур. Таарышпас, давление улус база таарышпас хире, ийе. Ам ол ижип ажыпкан улус болза мырыңай хоржок, хмельдиг кижи болза мырыңай хоржок болуп турар. Ам чок, мөчүй берген ындыг таварылгалар база турган. Таварылгалар база турган, ийе. Чаа, маңаа шуут кире бербес бис, бис анаа ындыг чорумал келген бис, анаа аяар. Ийе, ийе. Аас-уус деп чиин чак. Шенеп көрүңерем, че. Че. Чеди-Хөл кожуунну тырттырып тургаш, бо бистиң мынчаан бүдүн Тываны эргий чорупкан Таңды куулазынының база эң бедик чери мында Чеди-Хөл кожуунда деп сураан дыңнааш, ам чеди хөлдерин база хараксааш, ол улустуң база бо Сайлыг сумузундан чылдың чүве азы бир чылда чүве ындыг Таңды куула кырынче үнүүшкүн, ханы улустуң чугаалажыры ам, орустап чугаалап турар восхождение Таңды куула деп ындыг кылаштаар оруу-биле Таңды кууланың черле кырын харап көөр дээш, тевенип бар-дыр бис, оода база даңгаар дөштүг черле берге-ле чедир. Машина элээн оода доора ыяш ушкан болгаш чыдып калган. Ынчангаш ам мында тевенип орарывыс ол ам чаъс чаай берди. Ам бир талазында бичии өскелеп-даа турар чадавас. Саң-суң ыяжын шуптузун чүктеп алгаш, чүктеп алгаш-даазын чүктеттирип алгаш, тевенип чыдары ындыг мен ам. Чаъс кайы хире чаап кээр черге. Ам чаъс оскаан туруп бээр чүве база ам дыка айыылдыг. Берге. Болдунары-биле тевенгеш, саң-суңнувусту салгаш, база бистиң Тывавыстың эң ыдыктыг тайгаларының бирээзи. Ам анаа ынчаан алырга, бурун Тывадан-даа алырга, Таңды, Таңды куула, Урянхай Тыва деп база адап турган ой. Ам ол амгы-даа үеде Моолга кире бергеш, ол Сеңгел чуртунга, Ховду тываларынга, хөй улуска чеде бээрге, Таңды тывалары дээр боор чораан бис де. Таңды тывалары келген деп. Ам чааш бо Тывавысты черле умнаштыр чыдар кончуг улуг тайгавыстың ам бедиинче үнер аргазын көөр ам бо чаъс оскаавыс болза база ам дег берге. Боттуң байдалы база оюн берге болуп тур. Ооң мурнунда дөң черлер үнерде, улуг сыннар кыры үнерде, давление кармактаар чүве. А ол чаъс оттун турган. Чайладыр чиде кудалап база каапкан. Ам бо аалдарга база чиде ченнеп каапкан. Өстүг-ярлыг. Чаа, көөр-ле-дир ийин, болдунар чаа-ла. О, бо тайга аайынга камнап квадратывыс база кижи таваржы чедип алды. Канчап кончуг. Таңды-Бууланың эдээнде тайгада чедип кээн адыравыс боор бо. Ийе, харын хөөннүг адыравыс болза, кижи бодап боор. Ам дем буруюуннуг адыравыс эл. Чаган иле чытсын дээш эккелди, Няма бичии дыштаныптаан. Чогла болза аңнаан-меңнээн, тооруктаан эрлер, кончуг-даа шын бодаар эрлер эккелген. Бир-ле болза ам чажыт-чажыт танышкан аныяктар эккелген. База харын төөгүзүн сайгарар болза, солун адыравыс-тыр, көргер. Элээн хөй. Ажы-төл-даа бүткен чадавас. Чада кижи аргайдаар тевер ожедим-даа. Мадрас бээр чүктээр деп чүгел. Бо Таңды-Бууланың чоруп-ла ор бис. Эдээнде-даа ам элээн ам 1 километр хире артып чедир бе. Кара суглуг черге шай хайындырып ишкеш, бичии доширактар чип чыттывыс, кандыг оон чел-ле. Ынчаар кыштапкаш, тайга черге ындыг арга-агарга чиирге, ындыг чүве, доширакты безин чиирге, ана. Ийиң авазының кылып каан чеми шашкан чаагай чүве-ле. Ам шайлап алгаш, ам бо тооруктаар эрлерниң одаа болуп турар ийин але бо. Мында тоорук кирбии, бо шуут кара эңдерик, көргер даан ам. Богда чаа мөштер база үнүп орар, көр даан ам. Ында аразында сай артып калган пөш үнүп орар ам бо. Тоорукту дүжүр каар. Бистиң черниң улузу болза токпак-ла дээр ам. Бо черниң улузу та чүү дээр чүве. Чамдык ындыг аар эзин-дестиң улустары иткин-даа дээр боор чер, анда ам черге шаштыргаш согар ындыг черлерни. Бистиң болза ам токпак-ла-ла, ойнаан мөштү аарга ам тоорук бадып келгеш, чыып алгаш, ам бо одага келгеш, моон тоорукту киир урар. Урарга ам ынчап тура хээрлиг чедип. Ынчаарга ам тоорууң бээр үүрмектелип баткаш, оон ам ындыг хап, целлофан, ындыг улуг, улуг целлофан чадып аар. Оон соонда шүүр-биле шүүреп шишкеш, кирбиин ынай октааш, сайын ап алгаш баткаш, хоорайга саткаш, акша-төгерикти ажылдап алгаш, та канчаар, та сиилеңнээр. Материнский капитал-биле дөмей чедин эле. Тоорукчуларның одаа-ла-дыр. Чеди-Хөлдүң ам база эң ыдыктыг чараш черлериниң бирээзи. База чүгле Чеди-Хөлдүң эвес, ам ниити Тываның база улуг тайгалары, улуг бедиктериниң бирээзи. Таңды-Уулада база үнүп келдивис. Чогум шуут ынай кырынче үнер болза, ам бир хонук херек апаар хевирлиг. Чаш бистер ам мында элээн черле шуут болдунар шаанда үнүп келгеш, саңывыс алып, Таңды Уула сынынга болза чалбарып, саңывыс алып турарывыс ол. Чүл дээрге ана черле бо «Эне Тывам» деп дамчыдылганың ачы-дузазы-биле Тывавыстың хөй-ле чараш черлерин, бедик-бедик сыннарының кырынче үнер ындыг аас-кежиктиг болдувус. Ийе, харын ам үнери-даа ындыг-ла, ынчан ам суур, сумуда болза орар өске черлерде кижилерге, чонувуска көргүзер аас-кежиктиг болдувус але, кончуг чараш черлерни. Ынчангаш ам Чеди-Хөлдү көргүзүп тургаш, мындыг чараш черни көргүспеске хоржок. Ам бо мээң артымда ам ынаар чоруй баарга, ийи, үш хөл көстүп чыдар, харын бис ам бо ужар чүүлдү ужуткаш база көргүзер бис. Бо ол элээн ынай ажа бээрге, дөрт дугаар хөл. Оон харын кайда-кайда ниити чеди хөл бар дээр чер аан. А бистиң ийе баарында чаа үнүп келген черивисте база бир хөл орну ындыг чер бар. Эргеде суг чыткан, хөл чыткан хевирлиг ам. Бо сөөлгү чылдар черле кончуг каң база бооп турар, үе өскерлип турар болгаш, чамдык хөлдерниң орну чиик кадада берген черлер бар. Ам ынчан ап кээрге, маа үнүп кээш көөрге, ам бо Чеди-Хөл кожууннуң шынаазы көстүп кээр. Кончуг-ла чараш черлер, хемнер унну. Оон ай, доо ынаар ол Хендерге талазынче ынаар көргүзерге, чүгле Хемчикте Баян-Тала бар эвес. Бо Чеди-Хөлдүң Баян-Тала деп доо ол кончуг ажык-ажык ол хүн дээп чыдар черлер ол. Ол черлер база Баян-Тала деп чер болду. Шөө, Таңды-Уула сынга келдим. Таңды тыва арат чонум, каң кадык, аас-кежиктиг болзун. Бөдүүн сеткил бирги черде деп, мындыг тыва чоннуң, чамдык улустуң болза чугаалаар чугаазы бар, ындыг эвес, ам үе өскерлген. Кижилер бай-шыырак чурттазын, аныяк-өскенивис эки амыдыралче чүткүлдүг болзун. Эки амыдыралдыг, чараш бажың-балгаттарлыг, шыырак машина-балгаттыг, акша-хөреңгилиг. Ынчангаш ам бөдүүн эвес, элээн нарын болгаш бай-шыырак чурттазын деп мындыг йөрээл салыксап турар мен ам. Ийе, харын ам бөдүүн сеткил болбайн канчаар ам, ынчалза-даа черле ындыг чараш амыдыралче чүткүүр болза эки. Тыва кижилеривис байыр-ла болза, Тыва чуртувус сайзыраар. Тыва чоннуң адырып кааптар ужурлуг А деп үжүктен эгелээн ийи сөзү бар дээр. Арагалаары-биле адааргак сеткилин ап кааптар болза, ынчан ам Тыва чуртувус сайзыраар. Ынчангаш арагалаашкын шеглезин, адааргак сеткил база читсин. Тыва чонувус ынчан сайзыраар бис. Ам ани бар, мохум.